Shvngbe kaq svng pà mvrá. Yalvbán nø dvmv̄n lvbán 12 lvbán wa we lvbán ni íe. Dèni rø vdu we gvray mungkà tiqtut Yeremia 20 tut 10 ciq kèní 13 ciq, vní tut Roma 5 tut 12 ciq kèní 15 ciq, vshø̀m tut Mati dvbùshv̀ng mungkà 10 tut 26 ciq kèní 33 ciq vdòng taq kèní íe. Tiq dvzv́r svng rvcv̀ngò we nø kàngpè Yesu svng shvkse wáshìlv́m íe. Vní kà dvtutshú Yeremiaò nøt dvt vtvng nø shvkse wáshì we dang nvng kàngpè Yesu Kristu dvpvt shvkse wáshì nìnø vréshìlv́m vhǿm rae wa we ya vshø̀m dang kèní dvtit tvle mvyǿnge. Shóngshø̀ng we pèmè vnvm vchvng ma kà shvbúng vní pv̀n kèní vzv̀ng nònggùn zí mvyǿnge. Nøngmaqò shvnvng taq yazvwit muq bø̀n daqke yérìí nø shvnvng taq vl we vsvng rì kaq we vmuq nvng ceng nø yv̀ngò vrv̀m táò dang vrv̀m kaq røtò jepmò we svng yv́ng lúnshìe. Wemèpvng dvrá rúng yv́ng vmuq svng jepmò ke yv̀ngò rì myøtmìn døtdè rì svng goò nø ján dvcà jìngsù wedvngí angmaqí yv̀ngò táò pv̀n vrv̀m svng døngman dø shǿn dvzá rò we íe. Nøngmaqí angmaq svng nø shvkse wáshì rì v̄le. Vrá tǿn tiqpv̀n nø nøngmaq taq kèní tiq gǿgǿ nø vzúyaq bv̀nlì tiqpv̀npv̀n bv̀nlì wá mvyǿ we rvtø̀ taq nøngmaqò laqyà shvla we nvng bv̀nlì dvzaqshì we dang svng shálv́m mvtù kàrurì zǿmdv̀ng nø rà chak we íe. Kàngpè Yesu Kristu dvpvt kapv̀n rì ràe ma wani nv̀mlat taq kàngpè Yesu Kristuí rvgaq tø̀m taq wà yv̀ngà shø̀n yv̀ngà we kà vrv̀m nø døngman we dvbùshv̀ng mòngkà íe wa nø nøngmaqí kv́mnøt ní vtoì nø vchv̀ng ràe. Vní pv̀n wa we taq nøngmaq nø kàngpè Yesu lap svng wa rvtø̀ vrv̀m ngàng døng dø rip ràe. Nøngmaq dvpvt Yesu Kristu nø vchvk mvdø̀ng chv́ng kàngpè íe wa vtoì nø kv́m ràe. Shànshér pvlacè namaq mvdv̀m tuq daq kvt namaqí nø jor nònggùn èlún daqnønge. Wekvt namaq nø Yerusalem taq gø, Yuda móng shvngbe taq gø, Samaria móng taq gø, rvgaq vtang yv́ng høq ínìgø ngà shvkse èí lóngnønge. Dvzv́r tiqtut vshvtciq taq wàe. Kàngpè Yesu Kristu svng vchv̀nglv́m í ma, màchv̀nglv́m í ma tiq pv̀npv̀n svng rvcv̄ngshì ràe. Kà dvtutshú Yeremia nøtdvt vtvng nø shvkse wáshì we dang gvray gvsvngí zi nø dvtúshà we bv̀nlì dìngjá svng dvzaqshì we kà dvtutshúrì shvngbe nø dvshá mvhøtlv́m rì svng rvtø̀ vrv̀m taq vhǿmò we íe. Yeremiaí kà dvtut kà shø̀n daq kvt vrv̀m dvshá mvhøtlv́m dang nvng vrø vcvtlv́m dang vsvngí zøllv́m vhølv́m yøtkélv́m vhǿmò rvt ang gv̀r yv̀ngà ni svng gø dvgv́m yv̀ngà we svng yv́ng lúnshìe. Wedø ínìgø gvray gvsvng nø cvr shvre tiq pè dø ngà nvng tiqdø v̄le wa nø nv̀nggùn lushì we dang svng gø yv́ng lúnshìe. Kàngpè Yesu Kristu dvpvt shvkse wáshì nìnø vréshìlv́m vhǿm ràe. Gvrayò dvzv́rshúrì nø vréshìlv́m svng vhǿmlv́m wa íe. Gvray gvsvngò mòngkà døni cv̀nlv́m yv̀r we dang nø mví. Wedø ínìgø dvshá mvhøt we nø shvkse wáshìlv́m dvpvt vpnúng tvleshì we ang dvpǿ íe. Ngà nø vkvt kèní ang dang ngàí mvshø̀nlv́m íe. Ang bø̀ng taq kèní gø kà màdvtutlv́m íe. Lawv̄ngnøng gø ang mòngkà nø ngà nøt nvng ngà sharørì taq svmi dø vsor rvtnø vgv́rshì mvjòr høq màtønkéngò. Yeremia 29 ciq taq wae. Nøngmaq nø kàngpè Yesu Kristu dvpvt shvkse wáshàì nø dvke vréshìlv́m vhǿm ràe. Wedø ínìgø svre mvrà døni nøt dvshá mvrà Mati dvbùshv̀ng 10 tut 28 ciq 31 ciq taq yv́ng lúnshìe. Adam rvt vsvng shvngbe pvlàcè nvng shagóng mvrà tiqdøm kaq svng vjàv́mshà we ínìgø vkàngpè Yesuò shóngnøt rvt mvrà vdòng lvpat taqkèní gvray gvsvngò mòngzø̀l we lvpat taqø góng lún bǿshà nøngmaq ni vrv̀m cúnshàì we lvpat taq shóngnøt nvng mvrà kadvgvp gø tiqdø màvl wa lòng svng dvdvm rǿn ràe. Mvràí nø nøngmaqò pvlàcè lvpat svng shísháò we mvdv̀m gvray gvsvngò jejú nvng vcvr sháòe. Mvrà nvng tàsòcar í we shóngnøtnò kùngà nø gvzá vteqe. Wekùngà vzv̀m nø í dv́ngte shvngbe svng rí lúnò we kùngà shvrelv́m bv̀nlì yv́ng kèní vzaqshì lún we nv̀nggùn vzv̀m zí lúne. Gvray mvdvm gv̄rshì we døngman we shóngnøt nvng ngàng we kv́mnøt rì nø shànshér vsvng kv́mnøt shvrerì dø vzaqshì nø shí kv́mshì we vtù vre dvmrì svng rí lún we vzv̀m v̄le. Nøngmaqò lvpat taq gø Gvrayí zi we èshøt ègv̀n rì svng lvknvk tiqlòng dø dvgø taq sórí shagóng pvlacè gø̀nshaq vní lòng svng shvmv́ng mvyǿ we dø welòngò vzv̀m taqkèní jórlat lúni. Mòngkà ètánøng we shvngbe mvdv̀m Gvray mòngzv̀r we jejú vtoshì leq lúnnøng shvngbe kaq svng oqà.